Un petit bisou. Aujourd'hui, Tortue se sent triste, vraiment toute triste. Une seule chose pourrait la consoler. Bonjour, dit Tortue. Bonjour, répond Blaireau. Un petit bisou? Demande Tortue. Oh, c'est impossible, s'affole Blaireau. J'ai la bouche toute collante. Et toi, lapin, un petit bisou? Demande Tortue. Maintenant? Ouh là là, non, j'ai intérêt à creuser, moi, s'écrie Lapin. Un petit bisou, grenouille? Demande Tortue. Pas aujourd'hui, c'est mon jour d'entraînement, invente Grenouille. Je dois d'ailleurs sauter par là. Boing, boing. Décidément, personne n'a le temps pour un bisou, gémit Tortue. Peut-être que ta carapace effraie les autres, suggère Chouette. Ça ne m'aide pas à me sentir mieux, pleurniche Tortue. Qui voudra me donner un bisou? Soudain, arrive Hérisson. 1. Petit bisou. Un tout petit bisou déposé au creux du cou. Et un long câlin. Fini le chagrin. Un petit bisou. Aujourd'hui, Hérisson se sent triste, vraiment tout triste. Une seule chose pourrait le consoler. Bonjour, dit Hérisson. Bonjour, répond Renard. Un petit bisou? Demande Hérisson. Oh, j'aurais adoré, mon renard, mais il faut absolument que j'aille fouiller dans cette poubelle là-bas. Un petit bisou, écureuil? Demande Hérisson. Je me sens tout triste. Je suis débordée, répond écureuil. Je dois finir de compter mes noisettes. 1, 2, 3. À cause de toi, je vais devoir tout recommencer. Et toi, Pie? Un petit bisou? Implore Hérisson. Peut-être après ma chanson, bafouille Pie, mais je te préviens, elle est très longue. Mais pourquoi personne ne veut me faire de bisous? Sanglote Hérisson. Tu sais, Hérisson, tu es un peu piquant, explique Chouette. Je me sens encore plus triste, se lamente Hérisson. Je veux juste un bisou, moi. Soudain, arrive Tortue. 1. Petit bisou. Un tout petit bisou déposé au creux du cou et un long câlin. Fini le chagrin. Un petit bisou d'Éowyn MacLaughlin et Polly Dunbar aux éditions Gallimard Jeunesse.